J'ai connu une fille un jour. Une fille qui passait son temps à rêver. Elle rêvait d'un monde meilleur. Un monde où les gens n'auraient pas peur d'aimer les différences. Un monde où la pression et l'angoisse n'existeraient pas et laisserait place à la bienveillance et à la confiance. En fait, elle rêvait d'un monde plus humain. Elle était le genre de personne que l'on aime avoir dans nos vies. Toujours souriante, toujours à mettre de la bonne humeur partout où elle passait. Elle avait des étoiles dans les yeux et des rêves plein la tête. Jusqu'au jour où tout s'est effondré. Je l'ai rencontrée un jour où je n'avais personne vers qui me tourner. J'étais seule au fond de la classe. Noyée dans mes pensées, je ne l'ai pas entendu arriver. J'ai alors entendu une voix m'appeler. Puis lorsque j'ai tourné la tête, j'ai aperçu son sourire. Il paraissait si sincère que je me suis tout de suite sentie bien. Elle souhaitait simplement savoir si j'acceptais qu'elle s'installe à côté de moi. J'ai répondu à son sourire. Elle m'a donné son nom. Je lui ai donné le mien. Et c'est ainsi que tout a commencé. Les jours qui ont suivi, nous avons fait connaissance. J'ai découvert que sa personnalité était tout le contraire de la mienne. Elle était positive, joyeuse, sociable, alors que j'étais plutôt du genre à me renfermer sur moi-même, et toujours avec ce regard solitaire lorsque je regardais par la fenêtre. Cependant, alors que j'avais perdu l'envie de sortir de chez moi, elle parvint à me redonner le goût de mettre les pieds dans cet établissement qui me démoralisait. Car enfin j'avais quelqu'un qui attendait mon arrivée. Elle animait ma vie tout en respectant ce besoin que j'avais d'être parfois seule. Elle me laissait mon espace sans pour autant me donner l'impression que j'étais seule. Elle me comprenait, m'apaisait, m'aimait. Elle était simplement l'amie que je n'avais jamais eue. Malgré nos différences, nous avions réussi à nous compléter. Elle était le soleil tandis que j'étais la lune. Et l'un ne pouvait pas exister sans l'autre. Nous avions chacune nos moments pour briller. Elle était l'oreille qui m'écoutait lorsque mes moments sombres revenaient. Et nous inversions les rôles lorsque sa lumière perdait face à sa tristesse. Si l'une de nous était éloignée de l'autre trop longtemps, la vie semble plus morne. Comme s'il manquait la pièce du puzzle qui éveillait nos âmes. Nous avions appris à vivre ensemble comme si nous nous connaissions depuis toujours. Nous ne nous quittions jamais vraiment. Et nous ne pouvions pas vivre sans l'autre. Je ne sais pas si c'était une mauvaise chose ou si c'était la clé de mon bonheur. Parce qu'avec du recul, nous étions sûrement trop dépendantes l'une de l'autre. Mais pour la première fois depuis le début de ma vie, j'avais réellement l'impression de vivre. Je pouvais respirer sans avoir le sentiment que l'air se comprimait dans mes poumons. Je pouvais sentir mon cœur battre. Je pouvais regarder le ciel en souriant. Et je n'aurais changé ça pour rien au monde. Son sourire était la chose la plus précieuse qui m'a été donnée de voir. C'était le plus beau des trésors. J'aurais tout fait pour le conserver le plus longtemps possible. Pour que jamais ses larmes ne l'emportent. Pourtant, un jour, sans que je ne comprenne pourquoi, tout a changé. Plus les jours passaient, plus ma meilleure amie semblait disparaître. Je la voyais s'effacer au fil du temps. La chose que je redoutais le plus était en train d'arriver. Elle devenait comme moi, triste, sombre, froide. Elle perdait la lumière qui animait autrefois son regard. Son sourire n'était plus. Il avait laissé place à des yeux vides de toute émotion, comme si elle avait cessé de penser, de rêver, d'aimer. J'avais l'impression de me regarder dans un miroir.
J'ai souhaité protéger son sourire, ne jamais le voir mourir. Mais j'ai échoué. Et j'ai eu peur. Je savais que quelque chose n'allait pas, mais j'étais incapable de mettre le doigt dessus. J'ai tenté des dizaines de fois de la faire parler. Je voulais lui hurler de se réveiller, de me parler. Un matin, quelqu'un que je ne connaissais pas est venu dans la salle. Et ma moitié n'était pas là. J'ai vu ses yeux sombres. Et j'ai compris. Celle que j'aimais le plus au monde avait abandonné ses rêves et venait de briser mon cœur en 1000 morceaux. J'ai senti mon monde s'effondrer. On venait d'arracher un morceau de mon âme. En une seule phrase, le bonheur m'avait été enlevé. Comme si je ne pourrais plus jamais sourire. J'ai senti mon cœur se serrer. Mes poumons se comprimer. Je voulais hurler. Je voulais lui en vouloir. Mais je n'ai pas réussi. Parce qu'au fond, je savais ce que c'était d'être malheureux. Plus tard, j'ai appris que ceux que je pensais être ses amis étaient en fait ses bourreaux. Au fil des jours, ils avaient fait de sa vie un enfer. Avec leurs moqueries, leurs coups et leurs soi-disant blagues, qui n'en étaient pas vraiment. Je m'en suis voulu de n'avoir rien vu. Mais il était trop tard. J'ai connu une fille autrefois. Elle passait son temps à rêver. Mais ce sont ses rêves qui l'ont détruite. Car elle a réalisé qu'il ne resterait que des rêves. Et quand la réalité l'a frappée, elle a chuté et n'a plus jamais réussi à se relever.